Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi basamo Ajo Amba yang akan mereview berbagai macam makanan, politik, wisata, pandangan, opini, dan informasi-informasi yang, yo, secara umum lah Ajo bahas. Kini ko akan membahas ko nyo, apo namonyo ko, makanan. Akan membahas makanan. Oke, baalah lah ya. Oke. Nah, akan membahas, oke, akan membahas makanan. Nah, makanan mungkin bisa dikatakan termasuk banyak digemari lah. Kalau sehari tu makan tigo kali sehari, buliah 10 kali sehari. Ini makanan ko baa pulo. Iko kalau dicaliak-caliak, dipandang-pandang, mano yo, ko nyo ko mi nampak ko. Yang katuju di sana ko. Baiklah, kito akan mereview makanan yang ko, apakah makanan baa? Tapi kuis kito adalah makanan dari India. Kito tahu banyak makanan dari India, ado bakso, ado bakso, ado makanan India, ado kebab, kebab Turki. Entahlah, kalau kito pikir makanan, kito bahas lah, review dulu makanan dari India. Oke lah. Jadi saat, tapi jangan lupo klik tombol subscribe lo. Mai, apo? Tombol subscribe. Klik tombol subscribe-nyo, like, dan lupo beko komen ya. Jangan lupo beko di komen. Nah, itu tu, komen. Baiklah, langsung sajo, Ajo akan bahas tentang makanan yang ado di, aduh. Baru mancaliak se dulu, lai basalero tu lah. Mancaliak se baru. Sakileh baru. Baleak-leak. Nak katiak deh, baleak-leak. Ya, hello. Ha, ko je. Caliak lah tu. Wah, wah, ko caliak lah. Caliak lah ya. Ha, wah, kito geser dulu. Caliak ko. Kakok tangan ko. Ko, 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 ko. Caliak lah ya. Perhatian, perhatian bana. Ha, wah, wah. Masih jo ko. Ulang baliak saketek. Ko nak perhatian bana, San? Perhatian. Ha, main ko, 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 ko. Barameh kantang, barameh kantang tu. Barameh. Caliak lah ko. Caliak lah. Mama, mama ko. Caliak lah ko. Ha. Baserak-serak. Ah, puta-puta. Kakok tangan deh. Wah. Pateh. Ah, masuak sih, ha. Tulang dia nak jakoi. Baambiak tu, ha, ha, man kakok tangan dia, baputa-puta. Ha, baputa-puta, baanggok dia, ha, babaso bayi. Huh. Kiro-kiro kok dibukak lah model itu, lai ka pambaju bali gitu, kok dibukak lah si pampek ko. Lai ka baju bali model itu tu. Tapi heran lo gitu. Banyak lo yang mambali. Ndak lo surang duo urang. Ndak lo surang duo urang nan mambali. Kan, alah, mungkin kakok tangan ko yo, situlah resep e mungkin deh. Mode indak ado lah sendok deh, tapi, tah, mungkin situlah kelebihannyo telapak tangan ko mungkin, ado situlah latak bumbu pemikatnyo. Ko nyo makanan India, ciek baru, ciek baru. Alah, bebas keliru tu. Yolah, kito lanjut ka makanan yang kaduo. Oke lah, yang kaduo. Apo yo? Ko lah. Makanan kaduo, tolong diperhatian. Op, sudah. Barameh. Barameh sajo. Ndak ado leh, ndak ado leh. Alah. Bakakoknyo. Ha, tu nyo. Makanannyo. Ha, tu di sana, ha, tu nyo lah. Ha. Ko, kalau kok mode ko, lai lah katuju di kito. Tapi, iyolah, lanjut dulu. Ha, ko nyo makanan berbentuk kue atau apo, baisi, pakai kuah. Ha, ko nyo, ha, tu lah. Ih, gali. Baambiak sajo. Baambiak. Ambiak lah. Langsuang mah masuak ka dalam kuah. Tangan ajo yo. Ha. Ha. Langsuang bagian. Langsuang mamakan. Huh. Iyo, yo. Yo, agak lamo pikia ajo dibuek ni. Makanan sarupo iko, bah. Dari laris, lamak se galak pambali ni. Tu nan hebat, eh. Bukan sok bersih lo ko, eh. Tapi, kangagaan ni kecek urang Inggris ko. Ayolah, caliak dulu. Ko nyo babantuak kue-kuean. Tu nyo ado bantuak sausnyo. Tu. Bagalima. Tu nyo. Ado sendoknyo. Tu. Op, sudah. Sendok ado, sendok. Tetap juo bakakok pakai tangan. Antah, alo lah caro budak ko. Dah lah. Tu nyo. Tu nyo dah. Tu tadi tu bantuak kue atau jenis jajanan diisi dengan sausnyo. Tapi, caliak di sana, perhatian bana ko. Ko. Yang mambali ndak lo surang duo tigo, bacaliak pulo dek pambali. Bacaro mancaliak. Dicaliak bacaro kakok tangan, rameh. Caliak tu. Ha. Senyum se nyo. Perhatian tu, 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 tu. Senyum se ajo nyo, ko, ko, ko. Ajo, ko, ko, ko. Galak se nyo mancaliak nyo. Nikmat caliak lah, ajo putiah, ko, ko. Mamah nyo, ko, ko. Ha. Lai dek sanak katuju tu. Kalau saus tu lah. Di roti, di kuah, kakok tangan se nyo dicaliak nyo dak. Ha, senyum manih si panjua pambalinyo. Ha, tu. Ngalatiak-ngalatiak Mister Bean. Ni, rencana limo ka dibahas. Limo ka dibahas makanan. Tapi cukuik duo dulu. Ndak talok leh, ndak talok leh, langkek tangan. Ya, itulah sajo dulu, ma-review tentang makanan. Dek talampau agak-agak kurang lah raso paruik mancaliaknyo, jadi sampai di siko dulu yo, dunsanak yo, ma-review tentang makanan yang ado di India. Jadi, kepada dunsanak, kok ado tanggapan atau komen, atau yang kurang-kurang, atau apo yang dibahas, silakan jangan lupo komen, di komen. Ha, tapi jangan lupo sakarebeb, eh. Sakarebeb, eh. Jangan lupo di-sakarebeb dan di-like. Mungkin itu sajo, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.